Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la hawala wala quwata illa billah. Sim kuring aum pasik kalayan asmana Studio Alam podcast saum pasik ngawilujengkeun sumping ka Inhong Cikajang anu parantos digingsir linggih ku sim kuring ayeuna sumping tos aya di payunan urang sadayana dina anu ilahar ngawangkong di saung pasik nama panginten ngadu bako jeung Inhong Cikajang salangkungna panginten disagigireun ngawilujengkeun sumping aya harapan kadua Inhong ieu ku ikhtiar tarekah sareng tirokohna teh tiasa ngawujudkeun ngahontal cita-cita agung Cikajang dina raraga hayang boga dewan. Simkuring ngapayunkeun subjudul dina podcast ayeuna podcast episode ka-8 aya naon kunaon teu gugur teu angin ujug-ujug Cikajang hayang boga dewan. Namung satacana sim kuring maparin waktos sidang tempat kanggo masing-masingna nguningakeun nepangkeun anjeun ka warga Pasik. Mangga di payunan ku Akang, Kang mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring anu tos teu birek deui pinten Kang Meji asal ti Pasar Wetan anu kasaharianana sapertos kieu pinten Kang teu kedah unyuk uding ade mangga lajengkeun. Kang Adam mangga ceuk teh lepat nepangkeun deui we lah mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Saung Pasik wilujeng tepang deui sareng simkuring dina episode ke-8. Terus pada uninga pangintennya simkuring aktivis TPID tim pengelola inovasi desa sareng FKDT. Pengurus FKDT. Hatur nuhun. Ngadedel satacana Kang Meji teh oge hiji manginten Inhong di Cikajang, kadua intelektual pemikir anu salami ieu teu oleh naon maparinkeun pemikiran kanggo majengan Cikajang oge Kang Meji teh ieu teh kalebet tokoh anu janten praktisi ngulik dina perkopiannya Kangnya gitu malihan meda teh pangitan gaduh pusat di Bandungnya Bandung perkopian Bandung di mana sebatkeun we biar teh janten masyarakat Dilaksana hati Kang Sarengka iya kerjasama sareng Pak Juanda tah eta geuningan ke sareng rencana kopi salapan ke kopi mohon. salapan genep janten hayang kopi anu khusus kari nepangan ka Kang Meji di laksana hati Cicalengka insyaallah dipangulikeun hoyong nu kumaha baginten kitu nya Kangnya insyaallah ngan anu jelas mah aya nu lucu Kang eta ceuk mah punten ari tahun lahir mah teuing deh weton jeung eta nari iraha dilahirkeun mah teuing deh tapi abi mah yakin ari kalahiranna mah tanggal 1 bulan Mei matak adena ge ade Meji ieu mah disagigireun FKDT oge ketua BPD di Simpang oge ketua naon teh praktisi TPID tim pengelola inovasi desa oge ustadah janten teu mau ukur naon kitu jadi bukti aya kiprah ka Cikajang malahan aya kiprah leuwih kumaha Cikajang teh sangkan boga dewan
Lainnya tadi Kang pergi di Waler ku Kang Bayunan eta bikin kamang perang gitu nya. Teu gugur teu angin cik bahasa Sunda mah Cikajang teu kamang perang hayang boga dewan cik naon dah nu jadi kasang tukang heula. Ku Kang heula ku Ece heula. Tok Ece heula cenah ce bikin kamang perang gitu. Berarti lamun mang perang gitu dikasewot gitu hayang boga dewan tah. Kumaha mangga. Pangemu cimkuring pasti wae bakal mangprang kudu mangprang deui. Masalahna Cikajang ketinggalan upami dina masalah dewan. Daerah-daerah batur meskipun daerah terpencil, kecamatan terpencil aya we dewan teh gitu. Tapi naha Cikajang teu aya gitu. Nah, mungkin ada beberapa sebab kenapa Cikajang belum ada dewan. Kami sebagai masyarakat biasa mungkin sangat mendukung, sangat mendorong bahwa harus mewujudkan atau harus terwujud juga bahwa masyarakat Cikajang itu sangat-sangat perlu punya dewan. Yang pertama mungkin ibaratnya seperti di Cikajang itu kan sudah banyak sekali potensi ya. Potensi apa saja di Cikajang itu sebenarnya subur banget. Dari mulai pertanian, pendidikan dan segala macam ada di Cikajang. Cuman masalahnya Cikajang itu masyarakatnya itu kurang paham, kurang mengerti betapa berartinya seorang wakil rakyat untuk Cikajang. Contoh seperti kita ini berada di jauh, pelosok jauh. Tiba-tiba kita punya banyak kemauan. Tidak ada sementara kita tidak punya kepanjangan tangan. Betapa pentingnya seorang dewan sehingga aspirasi kita, kemauan kita dan segala macamnya menjadi tersalurkan ketika ada dewan. Gitu Kang, kira-kira. Ya, hatur nuhun. Tah kitu panginten kewe orang pesek pisan gitu. Mangga Kang, sia Kang mang perang gitu. Urang teh bajuang teh tos hampir 3 periode 4 beureun Kangnya. Dina 4 periode teh boleh-boleh gitu. Hayang boga dewan. Tapi can kadugi wae cita-cita aya missing link beureun kitu nya Kang. Mangga. Sigana mah kitu benten. Ieu teh da mang perang teh benten paseuknya mang perang mah. Da abdi mah kirang mang perang gitu. Margi kieu benten. Ini selama 3 periode ya. Cikajang tidak punya dewan. Artinya mungkin ini kalau dikaitkan dengan agama, mungkin ini teguran dari Allah. Kalau seandainya sifat-sifat karakter orang Cikajang masih bisa dipermainkan dengan money politik, artinya Allah akan terus menegur. Tidak menutup kemungkinan tahun ini pun akan seperti itu. Kalau masyarakat Cikajang tidak mau berubah, artinya mungkin suatu kaum tidak akan bisa berubah kalau kaum itu sendiri tidak ada keinginan untuk merubah. Jadi artinya edukasi seperti ini sangat penting, memaparkan kebutuhan seorang wakil rakyat dari Kecamatan Cikajang begitu pentingnya untuk suatu pembangunan dari infrastruktur dan lain-lain, sangat dibutuhkan seorang wakil yang ada di Kabupaten Garut. Jadi lari lagi ke sana Kang, ini teguran jangan sampai berlarut-larut. Kalau teguran terus-menerus larinya bakal ke ajab. Itu yang saya khawatirkan. Lamun teu eling-eling. Teu eling-eling mah ajab turunnya. Artinya mungkin di sini ada yang salah. Ada yang salah mungkin dari calon dewannya atau dari masyarakatnya itu sendiri. Jadi kita tidak bisa menyalahkan
pure ke masyarakat, tidak bisa menyalahkan pure ke calon dewan. Mungkin dua-duanya ini chemistry-nya belum terbangun. ternyata can nyambung Saya nyambung chemistry lah. Tah seperti itu paminten kadang-kadang habis sok isinnya muntos ngariung di Garut. Kumaha Kang Meji Cikajang teh 60.000 suara 70.000 70 tahun ayeuna masna tapi dewan teh hiji acan eleh ku 25.000 cenah itu. Harga bajing mah ayeuna cenah 500.000. Isin Kang abi teh gitu kan teh. ku anak sapi. Tah artina meureun sok atuh lah kumaha edukasi dari para calon, edukasi dari para tokoh masyarakat, RT, RW, edukasi semua masyarakatnya supaya suara itu jangan dikeluarkan khusus untuk putra daerah. Cuma di sini ada catatan, harus bisa membaca peluang. Seandainya peluang ada di calon di si A atau di si B, arahkan suara ke situ. Jadi peluang di sini kalau tidak salah analisa ada 2 peluang ya. Peluang dari partai, peluang dari individunya. Nah, masyarakat harus bisa membaca ke arah situ. Mana lebih prospektif? Mana ada peluang untuk menang dari segi partainya juga dari segi perorangannya. Kalau kita hanya memberikan suara begitu saja, artinya suara kita akan terbuang lagi. Mungkin seperti itu Kang, mang perang Cikajang pokoknya. Yang anu janten ironi teh. Cikajang teh panginten etalase pintu gerbang tina 14 kecamatan nu aya di Garut Selatan. Prospek ekonomina PAD-na diukur tina PAD-na teh K2 setelah Garut Kota. Jumlah pemilih 70.000 tilu dukungan eta kan. Naon atuh nu janten masalah ya teh di Garut teh terbagi ka genep dapil pamit telepet genep dapil anggota dewan teh kurang lebih 50 nya Kang nya Cikajang teh panginten kanging jatah teh keur 8 anggota dewaneun ti 8 naon teh kecamatan aya di Cikajang. Jadi dina hal ieu Cikajang mang perang hoyong boga dewan teh lain hartina 8-8 menang ku urang da moal biasa lantaran berenang dina hirup kumbuh sauyunan teh panggitan aya peran-peran ti daerah-daerah satelit Cikajang. Ya. Atau orang teh untung-untung boga hiji gitu. Komo mun 2 mah wajar. Jadi nungtut proporsional lain hartina 8 anggota dewan di mayoritas benang kurang Cikajang teh kitu. Ngan kaprihatinan dumasar dina tiap periode ieu nu ngaran Cikajang teu boga da anggota dewan. Aya naon tah anu janten ngahambat, anu janten missing link-na. Nah, pola pikir masyarakatna masih keneh pragmatis, resep diolo ku perkara anu teu sapira, nu akhirna ngorbankeun idealisme kanyaah kasarakan. Mangga, Cek. Ya itu tadi masyarakat Cikajang khususnya kurang peka gitu. Jadi kurang paham bahwa calon-calon Cikajang maaf sekali ya yang begitu banyak sekarang dari 26 calon ya untuk 70.000 suara masih kalah sama calon-calon luar. Pertanyaannya simpel, aya naon? Kenapa? Nah, itu tadi makin sekarang makin terbuka bahwa ternyata masyarakat Cikajang itu yang pertama bisa dibodohi. Kenapa bisa dibodohi? Yang pertama gini, saya dengar sendiri kalimat-kalimat kata-kata masyarakat itu bahwa urang mah dibere duit erek didukung teu dibere moal dek saha wae nu datangna eta nu bakal dipilih anu mawa duit teu nyaho manehna tidak berpikir bahwa orang itu orang mana gitu. Jadi tidak peduli sama sekali apakah orang Cikajang atau orang daerah lain.
Nah itu kebodohan kita, maaf sekali ya, bukan kebodohan. Jadi masyarakat Cikajang itu sudah terbiasa dengan money politik, materialistis, dan orang-orang di luar Cikajang calonnya itu menjadi santapan empuk Kecamatan Cikajang harus dengan sistem seperti itu. Jadi geus ka Cikajang mah bawa duit, beres lah. Teu kudu ada sosialisasi dan segala macam pertemuan tidak. Cukup dengan membawa uang. Nah, nyambung sekali ketika calon lain membawa uang dan masyarakat Cikajang yang haus akan uang seperti itu. Nyambung gitu. Nah, akhirnya si calon Cikajang menjadi tidak berdaya. Da cacak nih lamun boga duit maloba duit orang Cikajang. Geus we hitung 70.000, 60.000 lah. Da tidak semua mencoblos kan. Ada yang sakit, meninggal dan segala macam. 60.000 weh ku 3 calon baroga duit teu. Geus we pager gitu. Bere we duit. Nah emang gitu. Sim kuring mendengar ujung-ujungnya karena duit we gitu. Oh teu hayang gitu boga Cikajang jadi boga dewan. Bu da geus jadi oge dewan teh batur oge sok eueuh ngaleungit. Nya moal atuh cek urang berik we ai di Cikajang keneh mah. Nah itu kelemahannya kita apa? Kelemahannya gitu tadi, money politik lebih kuat daripada apapun. Gitu Kang. Iya. Leres, Kang Meji pribadi pertegas. Jadi missing link dari diantawisna nu perlu dibabad gitu nya. Nu ngahambat karena kahayang boga dewa teh karena pola pikir materialistis tadi. Leheung marenan lamun tina materialistis teh hiji rakyat teh jadi beunghar gitu deh mah dibere 100.000 ya gitu. Cik kumaha teh Kang Meji? Kedah dikumaha deuk-deukna tah missing link teh. Iya bener Kang, aya bahasa anu kantos ku abi ka kuping. Jangan meneladankan kemusyrikan ke masyarakat dengan memberhalakan uang sebagai kekuasaan. Eta bentarnya. Jadi artinya tingkat kemusyrikan zaman dulu ada penyembahan terhadap berhala. Tapi untuk saat seperti ini aya oge dirubah lagi mindsetnya. Da berhala nama anger. Setan teh mengikuti zaman. Keun cenah masyarakat teh cenah berhala keuna karena uang untuk mencari suatu kekuasaan. Itu biasanya pendidikan money politik ini dibiasakan oleh calon-calon para pemimpin. Akhirnya karena keterbiasaan setahun ini, 5 tahun ke depan, 5 tahun terus seperti itu, akhirnya merupakan satu kebiasaan. Masyarakat, apa yang kata si ibu tadi bilang, aya duit dicoblos. Itu pendidikan politik yang kurang bagus. Artinya mungkin para calon dewan, calon bupati, calon presiden, atau calon apapun, mereka itu harus memberikan edukasi yang bagus. Jangan membuat kemusyrikan di masyarakat dengan memberhalakan uang baru untuk kekuasaan. Kenapa kita harus takut kalah dengan tidak memberikan konsep money politik? Kenapa harus takut? Karena di situ masalah kodok-kodar itu bukan manusia, ada yang dari atasnya. Kita hanya diwajibkan berusaha. Kalau kita tidak punya anggaran, tidak punya modal, kenapa harus takut untuk mencalonkan dewan? Artinya akidah kita di situ rusak. Karena saya tidak punya uang, saya mau menang. Padahal nundang tukeun mah nu dilumpur. Saya yakin bakal menang karena saya punya uang. Nah, gitu. Rusak akidah. Jadi duit jadi Tuhan teh. Nah, kasus ini di Indonesia pernah dibuktikan. Saya baru melihat satu kali sih ya. Mungkin di pelosok-pelosok saya kurang tahu. Waktu di kasus Pilgub DKI. Maaf ya, kita menyebut seorang gubernur pada waktu itu.
pada waktu itu Pak Anies Baswedan dengan Pak Ahok, dua kandidat yang sangat Kuat. dua-duanya. Pak Ahok Dukungan. didukung oligarki, oleh kekuasaan dan lain sebagainya. Pak Anies pada waktu itu bergerak normal, alami. Gubernur bermiskin. Termiskin. Artinya di situ mereka membuat satu konsep perjuangan dengan keimanan. Diedukasi masyarakat, terus diedukasi masyarakat. Akhirnya ternyata Allah membuktikan kekuasaan. Dina survei ge paling buncit Kang deh. Menanglah Anies. Padahal dina surveinya buncit. Nah, itu contoh kasus di Indonesia yang ada di DKI pada waktu itu. Kalau kita konsep itu dicoba di pencalegan, di bupati, apakah kita akan menang tanpa modal? Bisa lamun gitu mah. Kecuali masyarakatnya siap berjuang untuk keimanan, dengan keimanan yang betul-betul iman lah. Artinya mereka money politik seperti itu, kita harus memberikan edukasi yang baik itu dari tokoh agama ataupun tokoh masyarakat. Ya kalau tokoh agama, tokoh masyarakatnya memberikan contoh seperti itu, apalagi masyarakatnya mungkin. Nah ini harus satu paket ya, satu paket. Tokoh Cikajang, tokoh agama, tokoh masyarakat, para calegnya, kemudian kepala desanya, kemudian RT RW. Coba mereka disatukan bahwa money politik itu dosa gitu. Kudu aya juga sampai sepanduk kana mah. Bakal aya Cikajang nu jadi insyaallah. Ya Kang, punten. Jantan tadi memang leres hiji bukti fakta ya mah. Didinya teh mampu jigana menjadi anggota dewan gitu kadang-kadang pertanyaan. Tapi nah teh jadi anggota dewan. Duh Kang, teh jadi anggota dewan teh. Enak tong nu lain-lain. Biaya saksi wae di wilayah teh kudu boga 200 juta teh nu sageprakan Kang. Jadi pada hakikatna teh nyoplokeun idealisme, nyoplokeun kemampuan akan berbenturan jeung masalah keuangan. Eta tina posisi intern calegna wae kitu nya. Jadi geus ngagebug sorangan. Tapi lamun tadi seperti Kang, kumaha anu diharapkeun teh kaimanan. Mari cek Rasulullah mah jadi pamimpin teh kudu sultanan nasiro. Jadi pamimpin teh kudu bisa nulungan dari pribadi, nulungan nu lain, dan nulungan pribadi mah gampil deh. Tapi pada intinya kumaha nulungan lain, nulungan kepentingan umat gitu. Nyoplokeun tina hal-hal nu tadi cok atuh idealisme da tadi aya satu bukti. Pang miskinna diece dina surveinya pang puncita tapi jadi menang. Lajang kieu kan punten. Aya cikeneh gitu nya. Aya anu siga bener tapi salah gitu nya. Di dieu aya duit, aya sora. Sabab lamun teu make duit tungtungna lamun geus ngadiuk dina kursi jadi poho. Tah kitu. Tah eta Kang jika bener tapi salah gitu. Dah enggak salah gitu. Mangga ceceh lah ce. Bari nyesep jasa itu. Bebas. Bari ngalemar ge mangga. Jadi gini, kalau memang ini yang diuraikan atau yang dikatakan oleh Inohong Cikajang ini, pola pikirnya itu tebakan saya bisa jadi dari menengah ke atas. Yang menengah ke bawah, pola pikirnya udah beda lagi. Jadi beda we Kang. Jadi nu tadi teh urang mah asal aya keur jajan teu paduli rek kumaha oge. Terlepas dari itu boleh apa tidak, doraka atau apa henteu, kumaha henteu gitu. Contoh dari Cikajang. Jadi udah jelas bahwa di Cikajang itu yang sangat-sangat mendambakan dewan menjadi tadi teh jadi mentoknya lira gitu. Saur Akang bahwa
Jadi mikirnya jadi kumaha ada orang mah teu boga duit dan segala macam ta eta. Sehingga maneg mikirna teh gitu. Padahal lamun ayeuna antara dewan dan masyarakat punya maksud dan tujuan dari hati ke hati mendatangi masyarakat dengan pakai hati lah, lamun pakai duit nggak ada, misalkan pakai hati kumaha carana sangkan bisa masyarakat mengerti bahwa oh nya atulah ayeuna mah tong make duit, ayeuna mah geus weh cukup urang jadikeun ieu babarengan kusaha kerjasama kompak gitu. Nah insya Allah panginten bakal jadi eta. Tapi saumampinya pola pikirnya masih tetap seperti itu, terlepas dari tadi bahwa makai uang teh doraka lah, dosa lah dan segala macam, itu untuk hal-hal urusan pileg tidak berlaku sama sekali. Jadi karena kita sudah dibiasakan dengan sistem seperti itu, sehingga nyaeta tadi teh susah gitu. Nah ayeuna mah panginten teu aya deui, kita harus bekerja sama untuk mensukseskan atanapi menjadikan 1-2 calon Cikajang itu harus dengan didukung oleh semua pihak, dari tokoh masyarakat, dari tokoh agama, dari masyarakat itu sendiri, sehingga akan tercipta kalau pola pikir masyarakat semua seperti itu gitu Kang. Nah tadi Kang aya 2 keur mah rek lumpat teh direngkas ku diri sorangan kudu boga duit gitu. Oke terkadang kieu deh Bu, cek masyarakat mah Kang biasa nyalonkeun euy gitu. Sia eta mah teu boga duit, da langsung disebutkeun teu boga duit langsung ngapalieun pan ka ditu. Jigana teh geus mung we ningali irungna oge gitu. Nganti saha calon si eta? Oh si eta teu boga duit geus we gitu. Cigara mangga kan. Tadi di garis bawah itu ya, seorang calon yang tidak punya uang bukan berarti tidak punya uang ya, karena kos politik itu pasti disiapkan. Yang saya garis bawahi ini dalam hal money politik. Misalnya seperti ini, edukasi di satu titik kita memerlukan ada konsumsi, ada rokok, Cai herang wage nama kudu meuli. aya hui merenya boleh itu ya. Jadi artinya kan itu tetap aja ada kos politik. Kemudian orang-orang yang dinamakan tim sukses itu pun harus ada kos politik untuk itu. Nah di sini harus dibedakan mana kos politik, mana money politik. Nah, jadi artinya bukan berarti dengan tidak ada uang kita bisa menang atau dengan tidak ada uang kita bakal kalah. Di situ tetap anggaran-anggaran yang dibutuhkan tetap harus ada. Ternyata setelah saya tekuni ya, untuk kos politik saja itu bukan nilai uang yang kecil, apalagi ditambah money politik, belum lagi aksesoris ya, baligo dan lain Alat sebagainya. kampanye. Wah, itu sangat mahal memang kan. Ya ada mah cai herang gitu gratis. Sangat mahal di situ teh. Paling barusan teh pertanyaannya apa? Hilap deui teh. Ya eta masalah tadi kadang-kadang keur mah ongkoda dewan teh ngarengkas sorangan karek ngarengkas ge direngkas ku batur. Kadang ke pertanyaan teh ya ngan nyalonkeun padi teh sia teh boga duit atuh. Banyak itu. Kadang-kadang orang yang mendukung seseorang itu melihat figur finansial, bukan figur otaknya kredibilitas atau pendidikannya atau ilmu pengetahuannya atau ilmu agamanya, tapi dilihatnya figur finansialnya. Nah disitulah makanya yang punya uang bisa memegang kekuasaan,
maka ya atau eta mah nanti teh teh kondisi oligarki kondisi negara seperti kieu lah kayaknya nanya. bukan Karena duit, memang bukan mereka kawasa. mereka rata-rata bukan ahli lah. Bisa dibuktikan lah di Dewan Pusat pada Barobo we gini menuju sidang teh. Nu muka film naon naon. Eta kan contoh-contoh yang tidak bagus seperti itu. Artinya mereka memang tidak ada nilai pejuangnya kurang tuh. Nilai juang, Nilai juangnya kurang. idealisme, Idealisme. dikasih loyalitas. Kosong tidak ada. Rieur ningali teh. Siap Kang. Terus kieu Kang, untung rugina ya, untung rugina orang boga dewan di luar anu sifatna money politik. Jeung untung rugina lamun orang teu boga dewan gitu. Jeung untung rugina lamun orang boga dewan anu memang teu money politik, anu di luar asup ka urang money politik jadi anggota dewan, anu ditakdirkeun mudah-mudahan kapayun urang boga dewan teu money politik tapi kos politik. Tah dua nanana ditinjau ku Akang ku Ece tina untung rugina we heula kitu. Mangga Ce, untung rugina lamun boga gadewan di luar tapi ku money politik. Jeung untung rugina boga dewan di urang anu kan ukur kos politik. Untung rugina boga dewan anu ti luar. Anu tos dirasakeun ku urang ayeuna. Untungna boga dewan ti luar teh naon? Naon gitu. Gitu. Memang aya anu sebagian di pasihan program nya anu tina sekian suara teh program teh jalan lingkungan anu nilai tidak seberapa. Itu aya terjadi gitu di kecamatan urang anu memang dewana ti luar menang suarana ti Cikajang. Tapi untungna keur urang saupamana boga dewan ti khusus ti Cikajang berarti kan urang fokus. Dewan urang teh bakal fokus khusus ka kecamatan Cikajang. Gitu. Jadi ngabangun naon wae di Cikajang bakal bisa ku anjeunna seandainya. Tapi kan sampai saat ini belum ada mata masyarakat Cikajang ayeuna liar suarana tidak bisa dipegang oleh salah satu termasuk calon dewan anu aya di urang. Apakah kita sudah menjamin atau melihat atau memegang suara khusus untuk calon Cikajang? Misalnya dari 26 calon itu sudah ada enggak misalkan yang bisa wah kira-kira ini gitu. Itu kan baru perkiraan. Semua memastikan ingin menang. Semua berlomba-lomba demi Cikajang. Pada akhirnya ya kita lihat saja nanti apakah memang niat baik mereka para caleg ini bisa benar-benar nyata dengan sistem pola pikir masyarakat seperti ini. Ya alhamdulillah kalau memang masyarakat sudah mengerti dengan banyaknya calon sehingga pada mikir gitu oh nya ayeuna mah mending boga calon mending boga dewan we lah daripada orang menta ngemis ka dewan anu di luar anu geus meunang suarana ti Cikajang. Nah itu penginten harus ada kesepakatan antawis si calon itu dengan masyarakat kita pada umumnya. Gitu penginten. Kang, Siap. rada jigana kudu dibaler ku Akang gitu. Jadi tadi antara mengemis, lamun mengemis aya hak ngeureunnya kayaknya. Jadi lamun lain untung rugina teh tadi da ngukur untung rugina lamun calon anu dewan jadi teh orang luar Cikajang orang teh kaditu teh mengemis. Lamun orang Cikajang mah meureunan hak urang. Nagih ka manehna teh minta teh hak urang. Mangga geura Kang. Janten kieu Kang meuteun untung rugina calon amun di luar Cikajang dengan money politik lah nya. Ada untungnya. Untungnya sesaat. Kesabungkusan rokok. Untung sesaat pada waktu itu dengan nilai berapa puluh ribu
Nah itulah untungnya. Tapi kerugiannya 5 tahun. Jadi itu patut diperhitungkan. Kalau hitungan masalah rupiah per harinya sabaraha. Itu mah saperak sapoe permen ge mahal sana. Untung ruginya Dewan Putra Daerah dengan hanya mengandalkan kos politik. Artinya bila mana Dewan Putra Daerah itu nanti jadi, mereka tidak terlalu banyak mengeluarkan anggaran untuk money politik, pasti akan fokus membangun wilayahnya. Tapi secara kedapilan ya pasti beliau pun akan membangun kecamatan-kecamatan lain karena itu ada satu tupoksi, nah voksi, kewajibannya harus seperti itu. Tapi mungkin di situ akan melihat basis suara. Kalau sananya suara Cikajang basisnya paling banyak, otomatis mungkin anggaran pun ke situ. Karena kita dilarikan ke PAD kita lebih besar. Artinya pajak yang dari Cikajang itu masuk lebih besar ke sana. Tapi dibangunkan kuno lain di kecamatan lain. Nah, akibat tidak punya dewan itu seperti itu. Saya beli kayoma ada pajak. Saya PBB tiap tahun dipajak. Beli apapun kena pajak. Perimbangan PAD. Begitu pajak sudah terkumpul dibangunkan ke kecamatan-kecamatan lain. Itu kan satu kerugian akibat edukasi ke masyarakat tidak ada. Bukan masyarakat bodoh sebetulnya. Masyarakat belum terpikirkan karena memang tidak ada yang mengingatkan. Cobalah oleh kita diingatkan apapun apapun bentuk lembaganya, baik tokoh masyarakat, tokoh agama, kepala desa, RT RW, kasih edukasi ke masyarakat, keuntungan kita punya dewan dan kerugiannya seperti apa. Contoh kasus pasar Cikajang can beres-beres. Itu setahu saya dulu tuh pada waktu 2018 teh kudu geus setar. Zamannya Pak Jenderal Supiadin lagi jadi dewan tuh. Itu sudah digemborkan, anggaran sudah ada di situ. Tapi ternyata yang dibangun Wanaraja, Samarang dan lain-lain. Cikajang sampai hari ini PAD nomor 2 tidak selesai. Belum mungkin ya, belum digagakeun da bupatina kalah geus rek pangsiun. Artinya artinya tidak ada yang memperjuangkan bahwa anggaran yang sudah dikucurkan dari pusat untuk dibangunkan di Cikajang. Daya pengawal Tegablek dewan. Tidak ada regulasi. Terus contoh kasus kecil. Jalan Cikajang dalam seandainya aya alat ukur kekuatan sebleker sigana memberi dalam jangka sekian bulan sudah ada kerusakan yang cukup dominan lah akibat jalan yang tidak bagus lah ya. Cisurupan ke sana. Nah, ban baheula mah kerja daya dewan, aduh Cisurupan teh riweuh. Tah Cisurupan kan dewannya 3 ayeuna ya. Puguh atuh. Pembangunan di sana terus apa itu gedung Islamik ada. Segala macam ada. Pusat pariwisata dibangun. Cikedug waktu zaman 5 tahun ke belakang kecamatan baru dengan desa cuma 5 itu bisa satu dewan muncul di situ. Bisa. Cikajang. Allahu Akbar. Astagfirullah subhanallah gitu. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Teguran itu Allah. Teguran ya Allah. Kang, siap. Lepak teh. Cukai rokok teh dikonsumsi teh di kelas menengah ke atas kedua Kang gitu. Di Cikajang teh 35% Kak. Lamun di urang teh 44 kecamatannya. Berarti 65% mah ku 43 kecamatan. Dina rokok rata-rata 35% kan cukai rokok teh. Cikajang teh 2 konsumsi rokok di Cikajang di kelas menengah ke atas 35% itu kan PAD nya. Oge 35% kan. Aya naon teh ka Cikajang? Karasan teh gitu. Tah pembagian etanana we gitu. Henteu karasan caritana we gayana PAD.
diukur tina pasarna paling gede gitunya. Enak ya pasar kumar kita ya anggota dewan cek aja mah 3 dewan dugi ka bupati 2018 geus direncanakeun kudu jadi ayeuna bupati geus rek pangisiun pasar teuing kumaha juntrunganana bos puguh hal nu lain-lain mah gitu. Da urang oge Kang karaos nalika Bajuang kumaha sangkan Cikajang bisa guyub jeung Garut sakitu hese belekena kumaha ge teu aya anggota dewan. Kang salajengna kan tadi anggota dewan geus nemerakeun kahayangna ngalangkungan podcast geus aya 12 jalmi. Tokoh masyarakat diundang aya gitu. Antara tokoh masyarakat jeung masyarakat mah geus aya nyambung. Tali chemistry-na tetep rada nyambung kan. Ramih ku Akang ayeuna kaukur kahayang orang Cikajang teh. Tapi nah jeung masyarakat acan nyambung gitu kan. Justru ku diulah meuna Akang teh supaya masyarakat teh sadar nyambung. Karena kumaha kauntungan jeung rugina lamun urang Cikajang teu boga dewan. Mangga Kang. Ayeuna kieu maksudna teh. Cikajang teh punten aya sanaos sanes jabatan politik. Berenang camat dan ramil, kapolsek, kepala-kepala desa, masyarakat, tokoh masyarakat, pengusaha, kumaha sangkan aranjeuna teh boga pemikiran anu nyambung karena jadi sur konsepsi Akang masyarakat kudu kumaha, Porkomincam kudu kumaha, kepala desa kudu kumaha, tokoh masyarakat kumaha. Eta sumber-sumber daya nu tadi itu orang gabungkeun pira ge ukur hiji berjuang teh hayang boga dewan kumaha tah kumaha Kang. Aduh, berat pertanyaan teh. Jadi poho deui pertanyaan panjang teuing jadi poho deui nu mana nu kudu dijawab gitu. Jadi intina make beten Kang bieu teh kumaha pertanyaan anu simpelna teh. Di Cikajang teh berenang hirup teh aya berbagai elemen. Aya Porkomincam, aya kepala desa, aya masyarakat, tokoh masyarakat, pengusaha anu itu A B. Cikumaha sangkan maranehna teh bisa ngahiji karena satu pemikiran supaya orang sukses boga dewan di tahun 2024 ka hareup gitu. Ieu betul sateuacan kadinya nya tadi aya salentingan ka dieu teh. Jadi masalah anggaran diluncurkan ke satu kecamatan harusnya disinergikan dengan pajak yang masuk ya. Ya gitu. Pajak yang masuk atau PAD yang masuk dari satu kecamatan disesuaikanlah dengan nilainya. Jadi artinya mungkin ada dewan tidak ada dewan itu perhitungannya dari situ. Tapi bukti nama mungkin aturannya yang saya belum baca ya atau memang ada permainan-permainan seperti apa. Padahal kalau logika saya tidak ada dewan pun dengan pajak dengan PAD Cikajang yang bagus harusnya Cikajang mendapatkan hak lebih secara besar proporsional itu. Apalagi kalau punya dewan, artinya mungkin ada yang ngurus lah kasarnya ya. Karena itu mereka itu posisinya sebagai wakil rakyat, ngawakilan masyarakat Cikajang cingpang nurunkeun anggaran ka dieu. Lamun teu dirorojok mah kabur ambil kuno lain gitu kan. Contoh kasus kieu lah. Begitu ada anggaran nilai anggaran biasa ditentukan oleh jumlah dewan. Ini kenyataan lapangan ya. Kenyataan lapangan. Anggaran ini ke utara, Garut ini, Garut Selatan, Garut dapil sekian. Sisanya untuk Cikajang. Yang titik-titik lain memang sudah tidak membutuhkan. Ka Cikajang kan we. Acalengkeun ka Cikajang. Nilainya, presentasinya sangat kecil. Nah itu akibat tidak punya dewan. Kemudian edukasi yang tadi sudah dibahas berulang-ulang ya. Ada satu kesepakatan pimpinan di Cikajang dari mulai kepala desa ya, kalau camat kan PNS ya. Ya mungkin memberikan motivasi tidak bisa. jadi masalah.
itu masuk fisiologis juga Kangnya, karena seorang camat itu secara fisiologis mereka bukan putra, mayoritas bukan putra daerah. Jadi di situ juga bisa rada diabaikan. Jadi artinya biasanya kalau kepala desa itu putra daerah. Tah putra daerah. Mereka mengedukasi apa itu namanya, para ketua RT, ketua RW, ada BPD-nya, ada naon lah di perangkat desa kan banyak di situ. Iya, Coba gitu. dikasih edukasi supaya diarahkan ke putra daerah. Jangan sampai kepala desa membawa calon dari luar, itu bahaya, sangat bahaya. Justru Bahaya itu. kepala desa memberikan fasilitas milik rakyat untuk calon dari luar. Nah itu Gitu. sangat menyakiti hati masyarakat sebetulnya. Kalau seandainya di Cikajang ada yang seperti itu, tapi saya lihat di Cikajang tidak ada kepala desa seperti itu. Sugan Malaya. Mual, insya Allah. Salah ladar Insya Allah. gitu di Cikajang, mah, Insya insya Allah. Allah. Saya mungkin Tapi Akang pernah amek-amekan teh. atau dibahas melalui podcast ini mungkin tolonglah saya mohon para kepala desa himbau masyarakatnya untuk mendukung putra daerah Cikajang. Tong secara langsung gunakan BPD jeung LPM. bisa silent, bisa gerilya. Kalau seandainya mereka punya jabatan karena ada kaitan pejabat publik tidak boleh berpromosi atau eleh ku Jokowi ge kapan? Cawe-cawe. Bisain. Siap Kang Nun. Cik numutkeun pangemut ece tah kudu dikumahakeun tah. Ieu oge teu lepas ti kumaha carana panginten si calon itu sendiri bergerak, jadi ulah cicing gitu. Ketika manehanana rek nyalonkeun teh ulah cicing, abdi ieu bade nyalon terus di partai ini dan ini tapi geus seseret dinya tah ulah gitu. Jadi harus ada pergerakan yang misalnya gini, kita si calon ini misalnya mendekati masyarakat, mendekati aparat pemerintah dan sebagainya. Nah itu jadi harus jangan mengandalkan tim ses. Kebanyakan begitu. Ada calon di sini di Cikajang yang bergerak itu hanya tim sesnya aja. Jadi masyarakat mana cenah si calon teh. Nah gitu. Itu saya mendengar sendiri gitu. Seharusnya si calon itu langsung terjun ke masyarakat supaya yang pertama masyarakat itu tahu dan tahu juga apa yang diinginkan masyarakat si calon itu. Kedua, si calon itu juga harus cerdas ya. Jadi jangan mentang-mentang kita pengen dapat calon dari Cikajang, lantas yang dipilih itu ternyata kurang bisa membantu nantinya. Jangan asal misalkan sudah jadi, tadi kata Bapak Inohong ini ngadon sare di luhur, jangan begitu. Jadi harus kita itu dibalik kita memilih dan mendambakan seorang calon wakil Cikajang juga harus mendapatkan calon yang bisa menjadikan Cikajang sesuatu yang berhasil. Contoh misalkan kenapa Cisurupan ada 3 calon. Mungkin mereka begitu gencar dengan teknik-teknik mereka sehingga mampu meraih suara yang banyak dari dapil 5. Nah, kenapa tidak diturutan nu kituna mah ku Cikajang. Jadi asal insyaallah abdi bade nyalon ti Cikajang nomor sekian geus we. Tindak lanjutna jadi bisa rek ngadorong kumaha urang masyarakat dan pemerintahan dan orang-orang terkait rek bisa ngadorong kumaha si calon eta, sementara si calon eta seperti asa daek asa henteu gitu. Ulah gitu dengan
semangat yang begitu membara, terus minta dukungan ke semua pihak, terus merangkul semua instansi dan masyarakat. Nah itu bakal berhasil lamun gitu. Jadi lamun ukur setengah hati cek simkuring mending entong kernaon gitu. Jadi orang teh ngadukung nu moal menang gitu. Daripada jelek Iya. ke prinsip teh hirup tong kagok Nah, jeung gitu. ulah ngagokan. Nah, ulah ngagokan. Jadi kembali ke pas apa podcast saung pasek ieu. Jadi si Kajang kudu mangprang, kudu menang. Nah itu. Jadi kita ini sebagai pendorong, sebagai masyarakat juga nu didorong nanti kudu nekat gitu. Urang hayang jadi, hayu dorong. Nah, hayu. Nah, Merojong. urang kitu hayu rojong ku sararea ieu mah. Urang rek ngadorong, urang geus bebeakan sementara calona melehoy komo ayeuna ditinggali ku calon rada luhur. Geus ngarayap ka mana-mana sementara manehna teh patah semangat. Geus da batur geus beak geuning sora teh ku batur. Itu bukan seorang calon wakil rakyat anu mangprang nu kitu mah. Jadi ya gitu, Cikajang itu masa eleh ku Cisurupan dan wilayah-wilayah kecil yang boga dewan. Jadi Cikajang itu cukup ku 3 dewan bakal sejahtera, pasar bakal bagus, rumah sakit bagus, masyarakat sejahtera. Nah itu apalagi kalau 3 ya. Satu aja untuk sementara, satu calon geus bakal bisa membuktikan lamun si calon itu paham betul menjadi wakil rakyat itu harus cinceng. Jadi harus pasang mata, pasang telinga, buka mata, buka telinga. Itu ulah sekedar omong kosong. Geus jadi nyalon bingung urang rek naon ieu ngagawean. Dipilih na ku masyarakat teh. Sementara urangna kurang. Nah jadi urang oge harus waspada atau harus jeli memilih calon dewan Cikajang asal ulah jadi. Jadi kudu bener-bener pilihan semua masyarakat gitu. Siap tuh sakitu mangprang. Jadi itu salah Ci. Kang abdi naon ngagisering milih salira duaan teh. Jadi geus kagamar tah gitu metodana teh Kang gede. 2 masalahnya. Kahiji di urang teh jumlah suara teh 70.000 tapi kan calon anggota gimana ini 20 genap. Eta. Kadua Kang nu janten masalah teh. Terus aya nu aku enggak gitu Kang, wilayah ieu milik ieu. Wilayah ieu milik ieu. Wilayah ieu milik aing da rumah sa geus ngaluarkeun duit gitu. Sehingga anu tadi teh sanes Kang anu calon anu tadi can milik uing teh geus kateungeul punukna teh. Si eta mah geus wilayah si anu tapi kan kata bisa asup kada teu sieun lamun ka asup daerah eta teh. Padahal eta mitosnya cenah, mitosnya. Cikajang mah rek desa anu desa mana masih keneh milik sararea, kueh sararea lain milik saha-saha. Maun Kang mangga kumaha tah? 20 genep calon hubunganna jeung 70.000 jeung anu geus aku angga tapi kan nu lain teh teu wani asup gitu. Dari data 5 tahun ke belakang ya, 9 calon Cikajang tidak ada satupun dewan yang jadi. Kabayana 20 genep. Sekarang 26. Tapi orang ulah putus asa. Anu dikhawatirkan ya seperti tadi kata si ibu, Cikajang orang pintar sekarang mah harus cerdas. Suara mau dikemanakan. Jadi artinya memilah dan memilih peluang yang ada di mana dan di siapa. Lain kudu saha jeung kumaha nya tapi peluangna nu kudu Peluang. dibaca. Peluang dari segi kepartaian aya di partai mana? Peluang dari perorangan individunya ada di mana? Aya di saha. Jadi dikerucutkan. Kalau saya bisa boleh menilai lah ya. Peluang dari individunya hanya beberapa gelintir. Cikajang yang kemungkinan bisa layak jadi. Terus dari segi kepartaiannya cuma beberapa partai, sangat sedikit peluang dari partainya. Jadi artinya
masyarakat tinggal mengkerucutkan suara ke situ. Karena contoh kasus, umpamakan saya mencalonkan dari partai A, tapi saya dengan saya ukur babagi, di partai teh. tapi suara aya 1.000 pemakan suara, berarti suara saya itu akan terbuang 1.000. Apalagi kalau saya menang 5.000 pemakan, sementara lawan saya mendapat 6.000, artinya 5.000 ini terbuang, percuma. Jadi artinya mungkin masyarakat Cikajang harus cerdas dalam hal ini, mana calon yang harus diusung. Jangan memberikan suara yang memang peluang menangnya tidak ada, percuma, terbuang 100, 200, 300 hiji itu suara. Kalau terbuang percuma, artinya ya Cikajang terpuruk lagi, Sarjan 5.000 ge deket ka 7.000 hari ukur jadi runtah di lebarnya terbuang. Bahkan saya mencalonkan, saya bagus di 10.000 suara, tapi ternyata dari kecamatan lain mendapatkan 11.000, 10.000 terbuang. Padahal ukur 1.000 bedana. Saya buta, makanya disitulah yang harus dipikirkan oleh calon ada yang sifatnya non teknis ya, ada teknis lapangan, teknis bisa dipelajari dan gitu. lain sebagainya, bagaimana mencari jalan supaya masyarakat simpati dan lain sebagainya. Tapi di situ ada hal-hal yang non teknis. Ini yang kadang-kadang bisa menggolkan seorang dewan. Cek si teteh tadi, tekudu promosi di daerah ieu mah, geus kudu cuma jadi we. Lah, hal-hal non teknis itu di lapangan ada, di atas pun aya. Lamun dibicarakan di sini kurang etis lah. Tapi mungkin para calon anggota dewan sudah mengerti. Ada hal non teknis yang harus diperjuangkan nanti di tingkat kabupaten. Iya. Itu Kang benten teh abi nya. Aduh, abi teh wani hareura saya nyarios teh palaur aduh. Dia bisikan aya unek-unek sok dugikeun we lah. Unek-unek teh lah. Satacan kana kesimpulan. Unek-unek teh sing bebas dugikeun ka mun monok teh tibra gitu. Bisa dikritik gitu. Kia panginten. Yang pertama untuk para caleg khusus putra daerah Cikajang. Jadi ubahlah pola pikir Anda semua bahwa Cikajang itu punya kita. Jadi kita harus merebut suara itu dengan apapun caranya tanpa harus money politik. Yang kedua, calon itu jangan gentar apalagi patah semangat oleh datangnya gempuran-gempuran dari daerah lain. Jadi tapi ada tapinya dari saya khusus, kalau Anda memang sudah bersedia menjadi calon legislatif khusus Cikajang, maka Anda itu harus mempersiapkan diri segala sesuatunya, baik pola pikir, terus niat dan segala macamnya untuk Cikajang. Jadi ketrukeun pangabisa segala rupa keur Cikajang dabongana Anda mewakafkan diri, kalian mewakafkan diri untuk Cikajang. Jadi kudu bisa naon kebutuhan Cikajang teh kalian semua harus paham. Jadi Cikajang banyak sekali yang perlu dibenahi dari berbagai sudut, misalkan dari pertanian, pendidikan dan segala macamnya. Makanya ketika kalian jadi siapapun orangnya, tentu saja ini PR yang sangat berat untuk kalian semua. Yang kedua untuk masyarakat umumnya, dari kalangan apapun, coba angkat 1 atau 2 saja calon atau wakil masyarakat Cikajang yang akan bisa merubah segalanya untuk Cikajang. Maknya urang ayeuna rek tahun 2024 teu boga keneh dewan era ku batur.
ayeuna gambaran Cisurupan geus bakal pijadian deui tah Cisurupan 2 malahan mah nya teras ayeuna calon-calon lain geus araya manehanana mah tah sementara Cikajang rek kumaha gitu simkuring lain ngababarikeun tapi memang lamun harus berani seorang dewan itu harus berani rek hade rek kukumana oge memang geus resiko kudu jadi misalkan lamun hayang Cikajang berubah secara total segitu penginten Kang. Aduh turun jadi lupet unek-unek jadi kena kesimpulan terus dugi kena kesimpulan jadi cari wasan berarti dicimpulkan beki ya tinggal akang kieu beureun hiji wayahna we jadi closing statement simpulkeun lajeng beureun guar enak tong diajak nulen masyarakat we calon konstituen teh kudu kumaha atuh dayeuna mah meureun kieu sanajan bebeakan para caleg Cikajang geus nemongkeun diri pada aemprona mah kumaha cek hayang masyarakat sebagai sabagi konstituena mangga Kang bae dek kritik beakeun lah sok we atas kabahas sih sebetulnya madakang tadi oge benten kieu lah anu nomor hiji mah ulah lepas tokoh masyarakat Cikajang tokoh agama kegeden doakeun para putra putri daerah Cikajang ini ada yang berhasil menjadi calon legislatif. Doa itu harus diimbangi dengan usaha pergerakan di lapangan. Duit kan. Artinya doa, usaha, ikhtiar, tarekah. Ngadoa supaya jadi sok berjuang terus ke para putra putri daerah Cikajang, masyarakatnya bergerak di lapangan, edukasi karena edukasi itu tidak cukup hanya di podcast. Tidak semua masyarakat Cikajang membuka YouTube. Artinya harus ada sosialisasi di lapangan. Nah, momennya melalui para caleg ini untuk mengedukasi di lapangan supaya mereka dibentuk konsepnya dimanage di dalam artinya untuk militan ke putra daerah Cikajang. Ini mah hanya salah satu ya, podcast ini hanya salah satu pencerahan dan terbatas orangnya yang bisa membuka ini. Kadang-kadang orang tidak gaptek bisa buka YouTube tapi lebar kuota. Nah, hal-hal seperti ini banyak di Cikajang, bukan orang lain, masih saudara-saudara saya lebar muka YouTube naonan. Jadi artinya mungkin doa, usaha, ikhtiar dan lain sebagainya perjuangkan karena itu adalah yang diwajibkan. Hasilnya tidak merupakan satu kewajiban, tapi kita tetap berdoa putra putri daerah Cikajang kudu anu jadi. Kitu penten Kang. Iya. Tapi santeuna Kang berenan proses tidak akan mengkhianati hasil tidak mengkhianati proses lamun benar-benar duit doa usaha ikhtiar tur tawakal jadi opat-opatanana kedah aya Harus ada. insyaallah lamun Cikajang laksana kapiduriat buka dewan Cikajang pasti nanjeur dina sagala widang. Amin. Sakitu pan bangitan teu karaos ngaler ngidul ngadu bako ngawangkong di saung pasik terus rampis sajam langkung teh. Jadi kita rada alhamdulillah patepangna urang teh sing janten hiji ikhtiar bejuang kanggo kepentingan Cikajang. Namun sadayana ditutup simkuring ge ngaturkeun heula salam ka Porkomijam Cikajang, ka Ruang Publik Cikajang, ka Forum Peduli Cikajang, ka Raksa Baraya, ka Gibas, terus ka KPPI, ka Pemuda Pancasila, ka KONI, sareng KNPI, sadayana beureun beli kode misalnya tetiasa di NJJ di wan ka oge panginten anu langkung utam MUI Cikajang panginten sareng tokoh-tokoh tohna insyaallah
kamajengan Cikajang teh aya dina kahoyong anu neme disebatkeun ku simkuring. Oge simkuring nada dihapunten tutus langkung ke panghalangna dina mateakeun podcast ieu terutama ka Kang Media oge ka Ece taturnu sumpinganana sumbang sih pemikiran anu luar biasa. Mudah-mudahan aya nyambung antawis tokoh masyarakat bacaleg sareng konstituen oge masyarakat Cikajang ditutup ku hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampuraseun warahmatullahi wabarakatuh. podcast Saupaseuk Nanjeur. Amin. Hapunten sekali simkuring atas nama pribadi nya. Bila aya kata-kata nu kirang berenah biasa sok rada beledak-beleduk ini. Hapunten nya maklum lah tos ini. Bilih aya nu kirang berenah sakali deui hapunten kanggo warga podcast Saung Paseuk khususna oge warga masyarakat umumna.